Nyob zoo tsoom mloog txhua leej txhua tus, kuv zoo siab na. Hmo no xyov yog dab tsi hmo kuv yuav los tham txog ib txoj kev tshwm sim muaj lub npe tias ntshaw ntshaw kawm ntawv no rau peb tsoom mloog txhua leej txhua tus tau mloog. Tiam sis ua ntej kuv yuav los tham no kuv ho thov zam lub txim ntau ntau rau tsoom mloog yom. Txawm tias kuv tham tham muaj ib chim kuv ho cia li quaj quaj lawm los cia li ntsiag ib chim lawm los puam chawj na, nej ua siab ntev tos tos ib pliag mam rov mloog dua. Txoj kev tshwm sim los yog txoj neej neeg ntawm no kuv yuav los tham kiag ntawm kuv ntiag tug rau peb sawv daws tau mloog na. Txawm tias zoo thiab phem los thov nej tsoom mloog sawv daws zam lub txim rau kuv thiab. Kuv niam thiab kuv txiv tshwm sim los ua ib yim neej txom txom nyem, sib sau txom txom nyem noj tshoob ces twb yuav luag muab tus maum npua coj los noj tshoob xwb, muaj ib tug npua yuag yuag nkaim nkaim coj los noj tshoob xwb, thiaj li ua rau peb tsev neeg no txom txom nyem puag thaum ntawd los lawm. Tsis tas li ntawd los nyob rau tom qab no kuv txiv ho tseem raug mus ua ib tug tub peeb zeej thaiv teb thaiv chaw thiab. Tom qab thaum kuv txiv mus ua tub peeb zeej thaiv teb thaiv chaw ntawd cas zoo li ho tsis tshua muaj hmoo los yog tsis muaj hmoo thiab. Ib lub mos txwv phom loj tsis paub xyov yog mos txwv phom dab tsi li cia li lawv tua tuaj ces cia li tuaj raug tawg ntawm kuv txiv ib sab ces raug kuv txiv ces ua rau tau xiam qhab lawm. Lub txhais mos txwv ntawd tau tawg los mus raug rau sab nraub qaum thiab raug li ntawm ob tug ntiv tes ntawm nruab nrab ntawd tu lawm. Ua rau kuv txiv ua tsis tau noj vim rau qhov tias lub sij hawm no mas txom txom nyem na, nyob toj toj siab ces nws tsis zoo li niaj hnub nim no es peb yuav mus ua lag ua luam los tau thiab, ua lag luam ces tsis muaj li. Lub luag hauj lwm lub qib lub dua ces tsuas yog tom daim liaj daim teb xwb ces ho mob mob nraub qaum thiab ho sav ob tug ntiv tes ntawd lawm ces ua tsis tau noj. Txhua tsav txhua yam hauv lub neej muab tso tag nrho rau kuv niam tib leeg xwb. Thaum no ces ho tseem npab npab noj thiab lauj, tsis muaj tshuaj los kho thiab ces muab yeeb coj los ua tshuaj kho xwb ces thiaj li kho thiab kho, kho thiab kho ces kho kho rau tom qab no ces ua rau kuv txiv los ho tseem cia li haus yeeb thiab, cia li mus nyiam yeeb lawm thiab lauj. No ces kuv txiv cia li ua ib tug neeg quav yeeb lawm thiab lauj. Ces peb haj yam txom nyem thiab twb pab tsis tau kuv niam los twb tsis tias txhob haus yeeb thiab, tseem haus yeeb thiab ces tseem muab yeeb coj los kho thiab ces ua rau ua nim no peb lub neej cia li txom nyem kawg lawm. Tab sis kuv kuj zoo siab kawg thiab qhov tias twb yog muab yeeb coj los kho kho kuv txiv, kuv txiv thiaj tsis tuag puag thaum ntawd thiaj li yug muaj kuv na. Niaj hnub no nej thiaj li paub hais tias muaj kuv thiab no, qhov no kuj yog ib qho kuv zoo siab kawg. Ces kuv txiv txawm cia li quav yeeb thaum ntawd los lawm ces peb lub neej thiaj li txom txom nyem, muab kuv niam coj los ua ib sab niam ib sab txiv xwb. Ib tsob ntoo nyob hauv teb los kuv niam ntov tsis tau, kuv txiv los kuv txiv ntov tsis tau, kuv niam los yog poj niam xwb ntov tsis tau. Ces ua rau peb ces yeej yog txom nyem kawg kiag. Lub sij hawm no peb nyob rau sab uas Phu Coos, Npaus Lis Khas Xais ntawd, peb kuj yog txom nyem kawg nkaus. Thaum no lub sij hawm no ces tseem tab tom yug muaj kuv thiab kuv ib tug muam me me thiab. Peb kiag mas peb muaj yog tsib leeg na, peb muaj tsib leeg, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug laib muaj peb tsib leeg me nyuam. Xws li muaj peb peb leeg yog tub ho muaj ob tug ntxhais, lawv puav leej yog cov hlob tag nrho lawm, ho kuv tias thiaj yog tus yau, tus tub ntxawg, tab sis ho tshuav ib tug muam ntxawm yau kuv thiab. Peb lub neej ces sim neej no thiaj li txawj txom nyem tshaj plaws lawm. Kuv txiv los quav quav yeeb luab luab nuj luab nqi rau qhov txhia qhov chaw, peb ces txom nyem tshaj plaws. Peb thiaj li nyob nyob tau ib nyuag ntu ces tsis muaj kwv tij ces nyob rau sab Npaus Lis Khas Xais ntawd tsis muaj kwv tij neej tsa, tsis muaj kwv tij uas yog yus ib tug dab tug qhua ces muaj tej kwv tej tij tej phooj tej ywg sab tom tej xwb ces peb cov kwv tij uas nyob rau sab Moos Cab ntawm no thiaj li tau tos peb los nyob rau ntawm no. nyob rau ntawm sab hmoov cab ntawm no. Ces peb thiaj tau los nyob ntawm no. Lub sij hawm no mas kuv kuj tseem me tsawv thiab na, kuj tseem muaj thaj tsam li 4 xyoos xwb. Mus kev los kuj mus tau qee chim tab sis kuj ho mus tsis tau thiab ces peb cia li tsiv los nyob rau ntawm no lawm. Thaum peb los nyob kiag rau ntawm no ces kuv tab tom pib xeev xwm, lawv sim neej no cas thiaj txawj txom nyem tshaj plaws. Peb ces yeej tsis muaj tsev nyob kiag, peb ces mus qiv lub tsev nyob rau tod, qiv lub tsev nyob rau nrad, nrog niam ntxawm lawv nyob ib ntus, ho mus nrog txiv hlob lawv nyob ib ntus. Kho siab tiag tiag, yeej tsis xav nyob li os lawm, xav rov qab mus rau yus tej qub zej qub zog. Toj toj siab nyob puag pem ntav roob xwb tiam sis mas me kab me noog quaj zom zaws ho. Koj yuav noj dab tsi los koj yeej mus nrhiav tau. Poob kiag teb chaws no ces txom nyem tiag tiag, yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav coj los noj li. Liaj teb los tsis muaj, luag tej nyob ua ntej luag tej twb aws tas lawm, yus twb tsis muaj li. Teb los nom tswv twb tsis pub ua teb thiab. Lub sij hawm no ces lub sij hawm thaum uas lawv tab tom ua teb ua chaw laib ces lawv tsis pub luaj teb ntov zoov, yuav tseg kom lub teb chaws Nplog no muaj zoov thiab ces peb ces txom nyem tiag tiag. Teb los ua tsis tau noj, liaj los tsis muaj liaj, peb ces txom nyem kawg. Tom qab no ces thiaj li muaj ib tug txiv ntxawm thiaj muab tau ib qho liaj me me rau peb, peb thiaj ib nyuag kheev zog los txog niaj hnub no xwb. Lub sij hawm ntawd ces peb ces txom nyem tiag tiag na, peb tsis muaj dab tsi noj li. Los txog ces kuv ob tug tij laug lawv ces lawv loj zog lawm, lawv tau kawm ntawv lawm, ho kuv mas kuv tseem tsis tau kawm ntawv na lub sij hawm no. Es nkawd los mus khaws ces peb sib ua luag mus khaws cov niag qos npua sib cab cab puag saum tej ntoo ntawd coj los noj xwb, coj los hov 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 ua ib daim niag, yus muab cov niag hlau coj txuag txuag txhuam na, coj los txhuam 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 ces txhuam laib mos mos ces muab ntim rau hauv ib lub nyuag hnab ntaub kaus los yog koj xaws ib lub niag hnab ntaub pag ntawd, ces koj muab nws ntim rau hauv zawv zawv, ntim rau hauv ces coj mus tsau dej cia ib hmos kom txhob iab iab ces coj los noj xwb, yeej tsis muaj ib qho txhuv xyaw li. Tsis muaj ib qho txhuv xyaw li, noj cov qos npua ntawd nkaus nkaus xwb. Tej tag kis yog tias koj txawm ib nyuag nkees zog los koj txawm ib nyuag sawv lig zog koj mus ces tseem muaj cov txom nyem tshaj yus thiab los xyov yog ua cas txawm muab yus hnab niag qos npua ntawd nyiag lawm thiab. Yus twb tseem tsis tau hnab niag qos npua hov ntawd coj los noj thiab, thiaj txawj txom nyem os. Kuv tseem nco ntsoov lub sij hawm no kuv tij laug hlob los kuj tau yuav kuv niam tij lawm. Nkawd muaj ib tug me nyuam me me aiv thaj tsam li ib nyuag xyoo ntawd txom txom nyem, peb ces tsuas yog mus ua zog mov noj rau qhov ub qhov no xwb. Hais txog lub neej ua zog ces luag tej muaj ib yam yuav ua ces luag tej tsuas yuav tuaj hais peb nkaus nkaus xwb, vim rau qhov txom nyem dhau ces yeej paub tias tuaj ces yeej kawg khoom mus ua zog xwb. Kuv tseem nco ntsoov muaj ib zaug, sim neej no mas thiaj txawj nqhis cov mov niaj hnub no peb noj noj no tshaj plaws no lawm na. Nqhis tiag tiag, nqhis tshav ntuj nrig xwb. Kuv tseem nco ntsoov muaj ib zaug kuv niam tij ua tau ib lauj kaub, kuv tseem hais tias, Niam tij, thaum twg yog koj yuav muab rau tus me tub noj no ces thov koj muab rau kuv saib ib zaug yom. No kuv saib ib zaug kuv tau pom ces kuv yeej zoo siab. Sim neej no lawm tu siab tiag tiag. Niam tij los kuj yog lub hlub yus thiab. Hais tias txhob tu siab, me me los ob leeg noj, ib leeg noj ib qho. Tsuas yog neb ob leeg hlob neb tau ua kwv ua tij xwb, sim neej no kuv nco ntsoov lawm. Nyob tau tsis ntev tom qab no los peb yeej tseem txom txom nyem kawg. Kuv txiv los muaj muaj mob thiab, tiam sis kuv txiv ho yog ib leeg txawj txawj neeb, txawj txawj neeb ua neeb ua yaig rau ub rau no. Kuv txiv niaj hnub mus kho luag tej rau rau no thiab txawj hiab kawm txawj zaj tshoob tim xaiv ub no txawj qeej tib si ces kuj yog tias kuv txiv kuj khwv laj yeeb rau kuv txiv haus xwb na, ho kuv niam ces tsuas yog ua zog ncej toj nqis taug rau rau no xwb. Peb lub neej los thiaj txawj txom nyem lawm. Nyob tau tsis ntev tom qab no ces kuv tseem xav xav kawm ntawv na, kuv ntshaw kawm ntawv tas zog. Kuv txiv tseem nyob na, xyoo no kuv txiv tseem nyob ces kuv txiv thiaj xa kuv mus kawm ntawv ces kuv thiaj li tau mus kawm ntawv nyob rau xyoo ntawd na. Tiam sis xyoo no kuj yog ib xyoo uas zoo xyoo tshaj plaws tiam sis ho yog xyoo phem xyoo tshaj plaws thiab lawm. Kuv tau mus kawm ntawv xyoo no ces yog xyoo uas kuv txiv yuav muab peb tso tseg. Kuv txiv yuav muab peb tso tseg, xyoo no kuv mus kawm ntawv txog ib lub nrab xyoo uas yuav xeem ntawv ntawd lub sij hawm ntawd thiaj thaj tsam li ntawm lub 4 hlis ntuj nplog ntawd ntag. Kuv txiv mob mob, kuv txiv twb yuav muab peb tso tseg tiam sis mas peb me nyuam yaus xwb, peb twb tsis paub lawm. Tseem niaj hnub ua si hu qhov mus ua si xwb, cas kuv tij laug mam tuaj hais rau kuv tias, thiab kuv tus muam wb me me wb tsuas mus nrog lawv ua si rau ub rau no xwb. Tij laug mam tuaj hais tias, me kwv thiab me muam, neb tsis mus ua, leej txiv twb yuav muab peb tso tseg, peb twb yuav tau txoj kev txom nyem. Sim neej no mas tu siab tshaj plaws li lawm, yus mas tsis paub dab tsi li, yus tsuas huam kev ua si xwb, niaj hnub no muab xav los txog mas tu siab tshaj plaws. Nco txiv los nco npaum, yus ces tsis paub dab tsi li ces los txog ces leej txiv twb yuav tso tseg, yuav yog hais tias muab peb plhws plhws taub hau ib tug rau ib tug, plhws tus hlob rau tus yau tias nej nyob sib sib hlub mog. Sim neej no mas tu siab tshaj plaws lawm, yus ces ruam tiag tiag, tsis paub dab tsi li. Tsuas yog huam yus txoj kev ua si nkaus nkaus xwb. Ces kuv txiv thiaj li tau muab peb tso tseg lawm. Lub sij hawm ntawd los rau tom qab no, kuv txiv los muab peb tso tseg, kuv txiv los muaj nuj nqis ntau ntau thiab peb ces ua rau tej kwv tej tij, ua tej niam hlob txiv ntxawm thiab peb yawg lawm thiab peb ces sib cav sib ceg ntsuag qees txog kuv txiv tej hnub tej nqi xwb. Tiam sis ua los rau tom qab no kuv niam los kuj los nrog peb khwv khwv thiab, kuv niam thiab kuv tij laug lawv kuj khwv khwv coj los xaws xaws kuv txiv tej nuj nqis uas thaum kuv txiv nyob, kuv txiv luab luab yeeb haus ntawd ces kuj los xaws tej no tag thiab. Peb lub neej los kuj tseem yog nyob qhov qub xwb, txom nyem kawg nkaus, tiam sis mas peb ho laib qhov nyuag liaj me me ces peb ho los mus qhov nyuag liaj no me ntsis me ntsis xwb, tiam sis yeej txom nyem kawg na lawv na. Kuv tseem nco tib ntsuj ntsoov hais tias peb tsis muaj ib qho mov noj, peb mas txom nyem tiag tiag. Sim neej no txom nyem tiag tiag. Muaj ib zaug kuv niam thiaj li, kuv niam tau mus saib kuv niam ib tug viv ncaus nyob rau sab Xeev Khuam lawm, tseg peb peb hnub muag nrog kuv niam tij thiab tij laug lawv nyob hauv tsev. Zaum no mas thiaj yog zaum uas thiaj txawj tu siab tshaj, xam mas tsis muaj ib qho zaub mov noj li, lawv cov hlob los tsis muaj noj, peb los tsis muaj noj, thiaj txawj tshaib plab tiag tiag. Tos leej niam ces tos tiag tiag, tos suav hnub suav nyoog ntsoov xwb. Tos los twb tsis yog tos qhov twg, tos cia siab ntsuj ntsoov hais tias leej niam mus ua qhua deb deb leej niam los, seb leej niam puas ev ib pob mov nplej los yog cov mov dawb no peb noj noj no los rau yus tau noj. Txom nyem tiag tiag, hnub ev pob kws coj los zom ua mov kuam noj xwb. Lub sij hawm no kuv twb muaj li thaj tsam ntawm 7 xyoo lawm, tiam sis yus los yeej tseem yog tsis muaj peev xwm, yeej tseem yog ruam ruam thiab. Kuv tseem nco ntsoov hauv kuv lub neej sim neej no kuv ces ntshaw ib sab khau ncev npav tshaj plaws na, tsoom phooj tsoom ywg. Nyob rau lub sij hawm no ntshaw tsab khau, ntshaw cov khau peb Hmoob, peb cov Hmoob Vaj Noj no, pheej hais tias sab khau ka la pooj liab tav, kuv cia ntshawb tiag tiag. Es kuv txawm muab taij taij kuv niam tau muaj peb plaub tsib rau lub hli, kuv niam ua tiag ua tiag ua tiag ua zog los yuav lawm. Kuv kiag sab khau no kuv cia zoo siab tiag tiag. Kuv xav mas muab rau pw tau tsib hmo nkaus lawm. Hnub rau ib hnub los ces tsaus ntuj ces muab so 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 cov av pov tseg ces rau pw, rau pw tau muaj tsib rau hmo nkaus. Kuv niam mas hais rau kuv tias koj txhob rau pw, rau pw ces rau tsis tau. Zoo yam tej neeg Hmoob tuag thiaj li rau khau pw. Kuv mam li muab hle ntshaw tiag tiag. Muab sab khau no coj los rau rau rau, sab khau tu ib tsis khum yuav muab coj pov tseg. Rau tau ib xyoos sab khau tu muab tso rau qab txaj. Nyob nyob los rau tom qab no ces kuv kuj kawm kawm ntawv ces kuv kuj tau kawm dhau ntawm peb lub zos no mus lawm na tsoom phooj tsoom ywg na. Kawm dhau ntawm peb lub zos no mus lawm kuv thiaj li kawm tas li ntawm hoob tsib ces peb thiaj tau mus kawm mas thaj nyum nyob rau sab Moos Cab. Lub sij hawm no los tom vaj tom tsev no kuj yog txom nyem kawg kiag tiam sis kuv kuj yog muaj hmoo thiab los yog txoj hmoov zoo thiab, kuv thiaj li tau mus tod ces tab tom kuv ib tug niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd, kuv txiv ntxawm tab tom kawm tag nyob rau maj has vib thaj nyas lais heej xaj ntawd tab tom los ua hauj lwm nyob rau sab Moos Cab no ces nkawd los kuj yog yug tsis muaj ib tug me tub me nyuam li na lub sij hawm no. Tab sis tam sim no mas nkawd kuj yug muaj lawm thiab. Ces nkawd thiaj tias kom kuv mus nrog nkawd nyob tso, nkawd tau kev txib no kuv mus nrog nkawd nyob. Sim neej no txom nyem kawg thiab tiam sis mas ho muaj lawv lawm, lawv kuj ho pab nrhiav zaub nrhiav mov rau yus noj, pab nrhiav nrhiav no rau yus, yus txawm tsis muaj nyiaj siv tsis muaj khaub ncaws hnav los yus niam yus txiv tom vaj tom tsev no thiab niam tij thiab tij laug lawv mam li npaj tuaj, npaj laib ntau los yus siv ntau, npaj laib tsawg los yus siv tsawg, tiam sis mas sim neej no kawm ntawv mas thiaj txawj hnov tias txom nyem tiag tiag. Kawm ntawv tib txoj siv yus sia yus ces txuag tiag tiag. Sia los ces kawm ntawv los txog ces muab hle kiag cia, rau khau ces rau ib khub ces kawm ntawv kav txog ob xyoo peb xyoo txuag tiag tiag, yuav ib sab khau khiab, cov khau khiab nab mab rau, khau khiab xiav xiav, khau khiab mab rau ntawd ces koj rau sab ntawd mus ua si xwb, koj lawj kiag ntawv los ces muab cia kiag, lawj kiag ntawv los ces muab txoj siv hle kiag cia thiab, muab nim no sab khau hle kiag cia xwb. Kuv ces txom nyem tiag tiag, tsis muaj khaub ncaws dawb hnav kawm ntawv li nyob rau lub sij hawm no ces twb yog kuv ob tug tij laug yuav poj niam tag nrho tshuav kuv ib leeg, tab sis mas lawv los kuj txom txom nyem thiab tsis txawj khwv thiab. Kuv niam ua tiag ua tiag ua kab ua noog ces cawm kuv, kuv niam muab ua zog nce toj nqes hav yuav tau ib ce khaub ncaws dawb thiab ib lub tsho dawb thiab ib lub ris dub rau kuv xwb. Kuv niam tsis muaj khaub ncaws hnav li os, tej niag khaub ncaws tom ntej ces khaub khaub hlab lam hnav tej nyuag ntuag ntuag. Ces kuv thiaj li uas nim no tau hnav ces tsis dhau ib thiv li na, ib lub xwb ces nws tsis dhau ib thiv li. Nws tsis dhau ib thiv ces kuv ces koj hnav kawm ntawv ces los txog rau hnub vas phuv ntawd na, vas phuv ces txog hnub nruab nrab ntawd lawm ces khaub ncaws qe neeg lawm. Ces koj los txog tav su ces tshav ntuj kub kub ces koj coj los ntxhua kiag xwb na. Koj los txog ntua ces koj ntxhua tsuag tsuag ces koj hnav kiag cov niag khaub ncaws pej xeem na, hnav kiag cov khaub ncaws pej xeem ntawd nyob los npaj su npaj ub npaj no noj xwb ces tib pliag ces koj zov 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 tej thaum ces ntuj ntxhoo ntxhoo ces twb tsis qhuav li thiab, koj cia li tau hnav tib lub niag ntub ntsuav mus kawm ntawv li lawm. Tej hnub ces yog tshuab cua zoo thiab tshav ntuj kub kub ces koj los ziab li. Thaum koj lawj ntawv ntawd los ces kuj ho qhuav thiab, koj kuj tau hnav zov li ntawd kawm kawm ua rau tom qab no zoo nkaus li yus loj thiab yus ho txawj xav thiab yus ho txawj nquag thiab kuj ib nyuag qhais zog lawm, tiam sis nyob rau tom qab no ces kawm kawm tag rau mus pais nyob rau nim no mus cab ntawd ces ntshaw mus kawm ib qho hauj lwm los tsis muaj nyiaj muaj txiaj mus kawm li na lawv na, twb yog lub neej txom txom nyem es thiaj li kawm tsis tau. Xav tias yuav mus kawm los tom vaj tom tsev ntxhov quas niab, tej laus twb tsis muaj ib qho nyiaj yuav nto xeem nyob hauv tsev li. Luag tej mus kawm luag tej tsuas hais tias ib xyoos no tag li 20 tawm lab, tag li 10 lab, ho yus ces tom vaj tom tsev tej laus twb tsis muaj txog ib xeem los yog ib nyuag plaub tsib caug nyuag phav, yus yuav cav kawm tau. Sim neej no muab txoj kev kawm tso tseg los rau xyoo no tu siab tshaj plaws lawm, tsis xav ua neeg nyob li lawm. Yog ib tug neeg nyiam kawm ntawv thiab ntshaw kawm ntawv tshaj plaws, tiam sis txog thaum kawg yus lub neej txom txom nyem es yus lub neej twb mus tsis tau, muab txoj kev kawm tso tseg. Yus niam xav tias twb tshuav ob tug tij laug los sab laj rau ob tug tij laug seb yus puas tau chaw kawm. Los sab laj los tij laug yog yus tij lawm, tij laug yeej hais zoo zoo kawg los mas tij laug yeej hais tias me kwv, koj nyiam qhov twg los mus kawm. Tiam sis tej niam tij twb hais tsis zoo mloog thiaj ua rau yus tsis tau kawm ntawv lawm. Yeej xav tias yog tias lawv cov hlob no lawv txhawb yus no tej zaum yus yeej tsis ntshaw kawm ntawv li hnub niam no. Niaj hnub niam no kuv tseem ntshaw ntshaw kawm ntawv. Lub hoo hias nyob rau lub tsev kawm uas nyob rau Moos Cab, Moos Xaum Xais Xum Npus ntawd ces kuv yeej tseem niaj hnub nyob ruaj rawv na, tiam sis ho tsis yog tias yuav mus nyob kawm, yog npau suav tub toog mus kawm xwb. Tseem npau suav tub toog thiab tseem xav ntsoov ntsoov hais tias ua cas yuav mus ruam ua luaj. Luag tej kawm tag mus rau xwb luag tej twb mus tauj lawm, tiam sis yus cas ho yuav rov qab tuaj mus tauj li mus plaub thiab mus tsib ntawd los mus thiaj li laib daim npais pab kaj mus xya. Sim neej no mas thiaj txawj ntshaw kawm ntawv tshaj plaws, niaj hnub niam no twb laus tag li no lawm los yeej tseem npau suav tub toog na, tseem ntshaw kawm ntawv kiag kiag. Lwm qhov chaw kawm ntawv yus tsis tau mus nyob, yus tsis tau mus pom, yus yeej tsis paub li na. Tiam sis mas nyob li lub hoo hias Moos Xaum Xais Xum Npus no kuv yeej tseem niaj hnub niaj hmo npau suav mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau hauv. Kuv kuj tsis paub tias zeg no xyov nws zoo li qub los xyov tsis zoo, puas zoo li kuv tsab npau suav los tsis zoo lawm, tiam sis kuv tseem niaj hnub niaj hmo mus kawm ntaub kawm ntawv nyob rau tod. Kuv kuj zoo siab thiab ua tsaug rau kuv niam ntxawm thiab txiv ntxawm los yog kuv niam thiab kuv txiv qhuav los yog niam ntxawm txiv ntxawm ntawd. Kuv ua tsaug ntau neb tseem pab cawm cawm kuv tau ib ntu thiab, yog tsis muaj neb cawm kuv tej zaum niaj hnub niam no kuv yeej tseem txom nyem tshaj qhov no na. Kuv ua neb tsaug ntau thiab. Tshwj xeeb tshaj plaws ces yog kuv niam, yog tsis muaj kuv niam tej zaum ntshe niaj hnub niam no kuv lub neej tseem txom nyem tshaj no thiab. Thiab kuv tseem xav tib ntsuj ntsoov rau hauv kuv lub nruab siab hais tias txawm tias yog kuv txiv txawm yog quas quav yeej li ntawd, xiam xiam qhab li ntawd los yog kuv txiv txhob muab peb tso tseg, kuv txiv tseem nyob txog niaj hnub niam no, tej zaum kuv lub neej yeej tsis txom nyem npaum li no thiab. Kuv lub neej yeej yuav mus tau deb rau qhov no thiab, luag teb luag chaw yeej yuav saib kuv muaj txiaj ntsim rau qhov no thiab. Kuv txiv txawm yog tias quas quav yeeb los kuv yeej xav tias yog niaj hnub no tseem muaj kuv txiv nyob, tej zaum kuv txawm yuav mus khwv tau yeeb los rau kuv txiv haus xwb los puas chawj, khwv tau me ntsis yeeb rau kuv txiv haus xwb los puas chawj. Txawm zoo li daim niag nam xyoob quav yeeb ne, lawv txawm tias haum xeeb quav yeeb no los puas chawj, tsuas yog tias muaj txiv, muaj kuv txiv nyob ntawd xwb. Yog kuv txiv nyob rau ntawd tej zaum kuv txiv yeej zoo li tes tsau tawm rau kuv pom kev rau yav tom ntej los yog tawm qhia kuv lawm tej zaum kuv lub neej yuav dhau txoj kev txom nyem no mus lawm. Tiam sis mas qhov no yog qhov mas kuv txoj kev ntshaw kuv lub nruab siab nruab ntsws xwb. Txawm li cas los puas chawj, twb tshuav kuv niam, niaj hnub no kuv niam yeej tseem nyob khov khwb kho. Kuv yeej yuav hlub kuv niam thiab yuav pauj kom tau kuv niam tus txiaj tus ntsig rau kuv niam, tiam sis kuv ho yuav thov zam txim ntau ntau rau qhov tias kuv niam ua kab ua noog cawm cawm kuv los txog niaj hnub no los kuv yeej ib txwm yeej txom nyem na, txom nyem. tej laus txom txom nyem ces yus cia li txom txom nyem lawm, ces yus thiaj li pab tsis tau li tej laus lub siab xav. Tej laus nqhis qab los yus npaj tsis tau tej laus noj, tej laus ntshaw zoo los yus thiaj npaj tsis tau tej laus hnav, tiam sis mas kuv thov zam txim ntau na. Tus txiaj tus zim kuv yeej nco ntsoov hais tias koj yog kuv niam, koj ua kab ua noog cawm cawm peb pab me nus muag, peb thiaj li hlob tsheej cuab ntseg yim tag. Niaj hnub nim no peb pab nus muag, peb pab kwv tij, tus txom nyem tshaj plaws los tseem yog kuv na. Kuv tseem yog tus txom nyem tshaj plaws rau qhov tias kuv muaj cuab muaj yig tom qab, tiam sis mas li cas los puam chawj. Niaj hnub no qhov kuv zoo siab tshaj plaws txawm tias kuv txom nyem los kuv yeej tsis chim, yeej tsis tu siab. Kuv txawm ntshaw ntshaw kawm ntawv laus tag li no, tseem npau suav tub toog mus kawm ntawv no los kuv yeej tsis tu siab, kuv yeej tsis chim li lawm. Tsuas yog hais tias kuv niam tseem nrog kuv nyob xwb ces kuv yeej zoo siab lawm. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau kuv los nyob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv thiaj pom niag ntiaj teb no, kuv thiaj li tau los nyob rau lub ntiaj teb no. Yog tsis muaj kuv niam thiab tsis muaj kuv txiv tej zaum twb ho tsis muaj kuv thiab. Kuv ua tsaug ntau rau kuv niam thiab kuv txiv neb, tiam sis mas kuv ho thov txim ntau qhov tias kuv pauj tsis tau neb tus txiaj tus ntsim rau neb na. Li cas los puam chawj, neb tub yuav thov ua ib tug zoo tub zoo kiv rau hauv neb lub nruab siab nruab ntsws mus kom txog hnub kawg. Txoj neej neeg los yog txoj kev tshwm sim ntawm no yeej yog tshuav ntev thiab tshuav ntau kawg kiag, tiam sis kuv muab tham ua ncua luv luv li no xwb na, coj los rau peb tsoom mloog txhua leej txhua tus tau mloog. Txawm tias kuv hais tau qhov twg ho tsis zoo mloog los yog hais tau tshaj li hauv lub siab lub ntsws xav lawm los thov nej zam txim ntau ntau na. Txawm tias kuv hais tau tsis zoo los thov ho zam txim thiab. Tej zaum muaj tej txhia yuav tias ua cas yuav muab yus niag neej coj los tham, tiam sis yus tsuas yog tham ua ib zaj dab neeg tso rau saum huab saum cua no rau yus tej me tub me nyuam tau mloog los yog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau mloog xwb. Kuv vam thiab cia siab tias txoj niag kev ntsoj kev ntsuag los yog kev txom nyem no yuav tsis pub los raug kuv los yog tsis pub los raug nej txhua leej txhua tus lawm na. Qhov no twb yog qhov dhau mus lawm, qhov no twb yog qhov uas nim no dhau lawm, txoj kev txom nyem twb dhau los mus lawm ces txuas ntxiv qhov ntawm no mus kuv tsuas muab qhov zoo zoo, qhov tias kom peb txawm txom nyem npaum li cas los kom peb hla dhau peb txoj kev txom nyem na, peb txhob los poob rau txoj niag kev zoo li kuv txoj no lawm. Taug txoj niag kev zoo li kuv txoj no kom tsuas muaj kuv ib leeg taug yav dhau los xwb, niaj hnub nim no mus los kuv yeej yuav tsis thov taug lawm, vim rau qhov tias txom nyem lwj siab lwj ntsws dhau heev lawm tsoom mloog txhua leej txhua tus thov txim ntau na. Lub sij hawm no kuv yuav los ntsib nej li no xwb. Zoo siab peb mam sib ntsib dua na. Ua tsaug ntau tsoom mloog.